Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allar kalam Kuranore Ruáingga zubanot torjuma goródde Doktor Kutub Cá, tuáñre cúkuriya, aijja añárar fúañti kessú thaim doódde híanolla. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar Visionor cúkuriya, añáre yían maze kessú hotá hoibolla cámil goijjó de híanolla. Bormar hókumote jenosaid gorí fura Ruáingga koum dorbodor gorí félaiyé, hodúnore decór bútore duk fabar, hodúnore decór baárkule duk fabar. Endilla hálotot añára nizor wotonot zai wafes keéngorí tákiyum yíanoré añára nobáfi. Ehón dalal ókkolor fáñdot foriyók ar nizottú mone hoiyók, keémottú decór bútottu ogona manúic ókkol niyoli hodún doijjat mori zargói, ar hodún foñte foñte dóra hár, maiyafuain ókkol zulumor cíkar boner, ar hodúnore Rengunor mazé yar bútore mari félaiyé. Toi endilla hodún jiníc ói aiyédde iín Islamik ya córiya nozoriyattú yián hondilla dahá za, yián ki hoddúr, yiánor hoddúr hákikot asé, yián zodi añáráre ekkána gorí buzái farodde. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Hodún manúic ocántittú héçe tái no fari, cántir ikká zon goi, yiánor nam hijrot. Umuman hijrot jayez. Honótte honótte hían wajib ói zagói, ar honótte honótte háram ói zagói. Hotúnot hondilla óde hían hálotor uore darmodar. Añárar Rosul sallallahu alaihi wasallam lóti cúru gorí, yar baade musolmanor nosol ókkol, uggúa baade uggúa aiyédde héçe, bout somajor endilla musolman ókkol asé, zaráttu mojburon hijrot gorá foijjé. Lekin hijrot goríbar somot ekkán ciz añáráttu bicí yián saá foribó de, aññí zaga zaidde hían hono, ehón así de híanottún aró ocánti ola né. Yátoba aññí zaidde ektiyar goijjí de rastagán. Hono aññí ehón eçé boói tákiyum de dukkór maze, híattún aró ocánti ola né, yíattún aró hótora ola né, yián saá foribó. Kiyólla hijrot hoódde ocántittú cántir ikká zon. Tuñí zodi nize baze nizor thiañ foicá hóssa gorí, nizor duk hóssa gorí, meénnot hóssa gorí, rastar maze zaibar somot maze moribálla zodde óile, yátoba héçe zaiyóre aró dukkót foror goi de óile, zeçé zor héçe hijrot goríyóre, héttar maze hijrot yián honótte jayez ói no fare. Toi ehónor situation or maze ziín hotá tuñí hoói aiyór, yátoba ziínor babote tuñí sual gorór, híinor situation zodi añára saidde óile, manúic endilla goríyóre hijrot goredde zeçé, ekto hotá, zeçé zar, héçe manúic iínoré nosar. Héçe manúic iínoré istekbal nogorér. Hijrot gorí zeçé zar. Héçe India hoilé hoó, Saudi Arob hoilé hoó, yátoba oinno South Asiar oinno dec ókkolor maze hoilé hoó, manúic ze hijrot gorí zeçé zaito sar, héçe manúic iínoré nosar. Dui nomboror maze rasta ziyán ektiyar gorér, híyanor maze endilla de, zeçé morar hótora beci aró, basar hótorattún aró. Tóile héndilla hijrotoré ektiyar gorón nan yián honótte córiyotor nozoror maze jayez ói no fare. Zere moot ar háyator honó ekkán garanti nái. Toi mot hotá, endilla hijrot, ze hijrotor maze moot ar de háyator honó garanti nái, héndilla hijrot ektiyar nogorón sa. Toi e hijrotor babote hoito saile hotá aró lamba asé, yián óiye de ar muktosor jowab eri. Híyar baade ziín manúic but loi yá baármikká zaibolla zargói yá dóra hár yá hodún foñtór maze, noóile zulúm gorí mari féler, noóile oinno torika loi mari féler. E mari féladde iín ki, dóro, iínor hodúne cóhid hoódde asé, iín ki cóhidor hissár maze foré, ar náki noó? Ar endilla jiníc iínor maze iín óibolla, iín manúic uggúattu niyolibolla, dóro, zetará, noóile dalal ókkole miçá hotá hoór, ar noóile nizor femilittu taráre niyalai der, bái boin, egana ucí, maa baf, ar noóile zetará baáttu thiañ der, endilla ekkán manúicor jan fúra zargói de, hítarar thiañ donor zoriya, hítarar laloc donor zoriya, iín manúic mori zargói de, yá fúra zargói de, foñtót duk fadde. Iínor ekkán hottór cáñza yá iínor ekkán hondilla ekkán kraim yá jurum yián dahá za Islamik nozoriyattú. Ji, manúic zetará ehón hijrot gorér, eçé hodún manúic mori zargói. Hodún maincóre ziyól dir, hodún maincóre jisimi toziya dir, ar hodún maincóttu nizor maiyafuaindóttu hás gorí nizor izzot kurbani gorá forer. Toi éçe de alok alok hotá, hás gorí manúic ziínoré mari féler, manúic ziínoré dalale mari féler, hókumote mari féler, dhahaite mari féler, yá baade oinno hókumoti department ókkole mari féler. Tóile manúic iín mori zargói de, iín ki cóhid óibo náki noóibo? Yíanor babote ehón social mediar maze bout hotá hoór. Lekin añí ekkán hotá otún foijjonto hoói nofaijjúm, zetún foijjonto híbar hás uggúa maincór zindigir hál obosta, híbar zindigir mojburi, híbar zindigir aiyá guiya, zetún añí furussaf zani nofarí, hétun foijjonto añí hókum lagai nofaijjúm. Ar héndilla uggúa hás manúicor babote yó hókum lagon, ibá cóhid óibo, ibá cóhid noóibo, héen hoiyóre, híyan honó alem ulamar bosor maze yó nái, honó alem ulamaye yían gorí nofaré hókum lagon, yían serof Allaye gorí fare de. Toi kiyólla híbar dilor obosta honikka nozane, tuñí óit faro híbar baáror situation zano, baki híbar dilor maze keén accíl yían honó nozano, hétolla serof dilor malik Allah. Lekin e silsilar maze añí ekkán am hotá hoiyúm, bolke diyán hotá hoiyúm. Ziín niki e cóhid na cóhid hoi hókum lagar kaida, usul. Ekkán óiye de ki, Allah taalaye Kuran Córifor maze formadde, tuáñra nizor háte nizoré hálakotor maze nofélaiyó. Tóile nizor háte nizoré hálakotor maze félon yían dhoóñr guná, yían háram. Ehón endilla zagar maze sófor nogoijjó, ze zagar maze foran adde moutor, háyat adde moutor honó guarantee notáke. Tóile héndilla zagar maze nizoré nize giyar maze nizon mani hótara yíanor maze dháli don mani, basile basilam, zinda óile, morile morillam, en hoiyóre. Tóile héçe zodi moijjó de óile tuñí nizor áte ektiyar goríyore, nizor issá mote ki goijjó de, moutor maze tuñí nizoré nize moutor gáñçor maze lamai diyó de. Toi manúic ziín mori giyé goi, híinor hás hás situation, híinor de asé hál obosta, hondilla accíl yían nozaní, hétolla hítarar babote añí nohoir, añí ekkán am bafe hotá hoiddé. Ar ekkán hádis asé de ki Rosul sallallahu alaihi wasallam formaiyé de, hóde manúic zibáye ze wosila loiyóre nizor jan loféle, hítare yían loiyóre kiyamotor maçor maze azab diya zaibo. Manúic nizor jan nize loibolla wosila ziyán ektiyar goré, hítare wosila yían loiyóre kiyamotor maçor maze azab diya zaibo. Toi manúic zetará dukkót foijjé, mori giyé goi, ínolla yó beci fet furer. Toi hítara honnúa hon obostát accíl, tarár dilor maze ki accíl, tarár zindigir mojburi ki accíl, yían honó añí nozaní, hétolla hás hás manúic iín cóhid na cóhid, yíanor babote añí nohoir, añí ekkán am bafe hotá hoiddé ki, ek nomboror maze nizoré nize hálakotor maze, moutor gáñçor maze lagamai don, yían háram. Dui nomboror maze nizoré nize zodi endilla nizor jan nize lofélaiyé de óile, yáni nizor fiyalor zoriya zodi nize jan loiyé de óile, nizor wojá loi zodi nizor jan zargói de óile, nizor ektiyari wojá loi, be ektiyari no, nize sai sitiyóre basi loiyé de wojár zoriya zodi jan giyé de óile, héttar maze Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hoódde kiyamotor maçor maze híbare yían loiyóre, wosila yían loiyóre azab diya zaibo, toziya diya zaibo. Toi ehón aiyó manúic uitará, zetará Adom Sodori, Adom Biyari, iínor maze cámil asé. Eçé hodún manúic duróttu cámil asé, hodún manúic duróttu baza asé, ar hodún manúic ekkuare dhákottu baza asé. Toi dhákottu baza asé, for example, mesalot fura fura hoitó sailé maa bafe sai siti aza-azi goríyore nizor zér fúañre zaottu zagói. En hoiyóre nizor zér fúañre óre buçolaré gosái di féler, dalaloré gosái di féler. Toi híyan tuloti maiyafua híbar amon, maiyafua híbar cánti híyan tuloti nái. Toi ontú zamaiye, Malaysiattu zamai nuwa ók, yátoba furan zamai ók, nuwa gorí biya goríbolla saádde ók, híbaye thiañ diyóre, mehénnot goríyore, dalal thík gorí der. Toi héndilla ar hodún manúic dalal ókkol kúde nize dóilla bodóilla lalsi diyóre manúicoré tulér. Tóile eçé zedún manúic iín baza asé, iín bekkúlun itarár moutor sobob, moutor wojár maze cámil asé manúic iín bekkúlun. Toi baki hítarar uore ki sáza hoódde yían, ehón añáráttu itaráre sáza hone dibo héçe. Ehón itaráre añáráttu endilla ehón adalot nái. ziíne manúic iínoré sáza di fare. Há, Bangladecór hókumot táile ze ze hókumotor tole asé, hé hókumotoré zodi ere zanai di fare de óile, hé hókumotor modot loiyóre zodi kessú gorí fare de óile, tóile hókumoti adalotoré gosái don yían asé de. Baki añárar bútore de honó giyan nái, bisar kaim goríbolla adalot de nái. Tóile añárattú yían zanai don saá de ki, manúic eçé zedún basá asé, iín bekkúlun manúic mori giyói de híbar mootor wojá boinné. Toi maa baf asé, entú zamai asé, cúddor bái boinain asé, egena guccí, thiañ der, dalal, iín manúic bekkún mootor maze, ki hoó de, mardharor maze camel, iín bekkúlun mardharor maze camel. Toi ze zará tor maze dairek mardhar óiye, dalal ók, yáto ba dhahait ók, yáto hókumotor óre, rastar hókumotor maze, dhoilla boilla hókumotor maze lot faiyóre héçe óile ók, yáto ba óre, zañs wala ók, iín ó húde camel asé, hín de nombor maze camel. Toi ar hodún duróttu baza asé de, ziín niki, dóro guñça somaj. Iín guñça somajor zimmadari. Guñça añárar zedún lidar ókkol asé, lidaror zimmadari. Iín de asé durór baza, hoitam hoiccé saidde uwá. Yían mani añárattú hámaha ciz iínoré bon gorón sa, somaj hísafe miliyóre, ekkán somaji turor uore ciz iínoré bon gorí faron sa. Zeéndilla niki maiyafuain ókkol óre biyáttu naummid óiyoré Malaysiar maze zaf di aizargói. Tóile somajor maze biya cádir mosolaré endilla kothin, endilla doro hone gorí felaiyé. Híinoré rukón sa, manúic híinor ciz, e jurum iínor bútore camel asé. Toi acá gorír eddúr loiyóre tuáñr sowalor juab kiliyar óiye, saf óiye. وآخر دعوانا الحمد لله.